Биги Саха Республикатын бастакы президиене Михаил Ефимович Николаев бу биги кеккебититтен туарабытынан татта улугун жоно сергете дерин кутургаммытын бар жомутугар параларгар тиеддебит кини тухунан оттон кихел бага кепсен сөп татта улугугар өңөтө татта улугун жонугар кини сыгыанна кайдах этей дидебит боллакка татта ытык сир татта эйгете бар диен кини билинер онна ылынар эте. Оноттон бастакы кардыыларыттан биһиги кинини бу татта олоран аспыт сүүрбэһэ сүйэ сагаланыытыр олоран аспыт чулуу жоннорун үлелерин лаппа үөреппите. Онна кини ол үөрэгы кинилер ыйбыт эппит тылларын өстөрүн ылынан норотун бүтүннүүтүн онон сирдээбите. Өксөкүлэх өлөксөйү народ бүтүн саха народун духовный лидера буолар диен ыян этен киниха аналлах өксөкүлэх сардаңата диен күнү анан государственный премия анан кини үлелерин бардын көтөктөрөн институт териен сүрдэх улаккан үлени олоттөр оңорбута. Онтон иккис өрүтэ өңөтө улаккан өңөтө биги репрессия курдук ыр кемге олорон аспыт чулуу жоннорбут аттарын барыттын ырастан тилиннер бите болар. Онна ол сылларга тогуону сылларга таатта төрүт ата төннөн келитигер бу саха омук өйө санаата оуктан биһиги улуспут жономие өйө санаата оуктан төннүбүтэ диэтехпитне биһиги сыспаппыт. Ол туохутунан өссө кини дойдубут президентин Борис Ельцини таатта улугугар агалан жон өйүн санаатын оогуннаран сүрдээ олаккан камсаахыны оңорон жон үлега күскө турумута. Онна ити аңар того бу тааттага агалбытай диен ыйтыны хүрдээ калбак кии берер. Того кини атын улуска агалбатагай диен ол оттон ити эппитим курдук биһиги чулуу жоммутугар сүгүрүүтэ. Онна бу таатта сахалы тыына чакчы ухуктуутугар ол бастакы улаккан карды эте диэкпин багарабын. Онтон бэйэм тус бэйэм бу Михаил Ефимович чакчы тон бирге үлелеспит саратнига денекпин сөп кинини кытты бирге үлелеспит үлелебиппинен жоллоокпун денебин. Ол курдук 2-4 сылтан 2-14 сылга диери кини дойдутугар өктөмгө терилибит өлүөнө дойдута физико-математический форумга генеральный директоры солбуячытан үрек чахагра солбуячытынан үлелен республика жогурдак оголорун математикага, информатикага, химияга, физикага предметтерге сайыннарыга бастакы концепцияны оңорсубут. Ол концепцияны олокко команда киллерен бүгүн күн бүгүнгө ол кайыскаттан отон тоорабакка онон үлелен камсан иһеллер. Онон бу Михаил Ефимович ити үректәһеңе хүрдә кулаккан кардыны оңорбута. Ол кийне физмат форуму арыян кини Россия улаккан ученыйдара келен үйрәтер условияларын терибите. Ол саха оготугар эми очотогу сүрбеһи сүйе сагаланыта биһиги жоммут кайдак таксыбыттарын билер, историяны билер кихи кардыта эте. Онон болланы биһиха дойдубутугар Жарес Алферов курдук улаккан Россия ученая ран вице-президентне эветер Виктор Садовничий МГУ ректора келен лекция аган оголору кытта кепсетен барылара бу биһиги оголор бутугар карактара көрүүлере дириңиригер онна ырдара кеңиригер кихи быгытынан кинини ити улуу жоннору кытта алтыханнар үрдүүлеригер хүрдэ кулаккан сай
республика сайдыытыгар тирах болбута. Онуттон бихигер жоммут онтон оголорбут сайдыбыттара диэбэппит биһиги Россия ученыйдара, эдер ученыйдара ити физмат форумга келен үлелен эмие көрүлөр экеңэбите. Билинен кыйын ден Михаил Пимиш атынан стипендия. Биһиги бастын өренәчелер битигер, бастын учуталлар битигер, бастан туттарылыбыттара, онтон сыя тахсан ити Россия ученыйдергар кытта туттарылыбыта, биһиги Саха республиката Россияны кытта сайдыга бир тетимге кирен барыбытыгар эмие хүрдә гулаккан суоллары арыйбыта. Оны биһигеттон бигөлеләби жоннор киниттен элбәктә сәмәләммит, элбәктә мәгълүбит жоллак жоннор бут. Кини ол үерәгәннән киллер бит бир бит өйнән санатынан биһиги билеген салгы кини аттанарыгар кини үләтә тыннах боларыгар. Үләләкпит, онна кини ата умнулы батыгар, онна умнуллы суга дигән эренебит.